un sentimento di orguyo profundo, respet y admiracion sincero cu nos ta reuni awe akinan riba dia 20 di maart pa conmemora e bida y legado di un gran lider, Jan Hendrik Albert Henny Eman, prome minister di Aruba. Apenas 2 dia pasa, nos a celebra 40 aña di Status Aparte y 50 aña di himno y bandera. E momentonan aki ta recorda nos di unda nos a cuminsa y con leu nos a yega como un pais, como un pueblo. Pero awe nos ta para keto un rato pa honra e homber cu tabata na timon di Aruba den e momentonan mas decisivo di su historia moderno. Henny Eman no tabata solamente e prome minister di Aruba, e tabata e lider cu a guia nos pais den su nacemento constitucional na 1986, cu vision y un fe profundo den futuro di Aruba. Di para aki como minister encarga cu Post pa por a da parti di celebracion aki, caminda cu nos ta bay desvela un stampia na memoria di Aruba su prome minister di Aruba, señor Henny Eman. Henny Eman ta un figura clave den historia di Aruba y di Aruba su desaroyo. Y cu e stampia aki ta conta un historia y ta mas cu simplemente un stampia, ta un tributo, un honor na un lider visionario, na un politico cu a dedica su bida na desaroyo di Aruba y ta conmemora a fecha di nacimento di Sr. Henny Eman. Cu e stampia aki, nos ta reconoce y honra su contribucion na pais Aruba. Un lider politico cu vision, perseverancia, inovacion continuo, desaroyo economico y social, a un rol clave den formacion di Aruba moderno cu nos conoce awe. Nos kier comunica na Post y director di Post, Esther Gomes, y minister encarga cu Post, nos palabra di gratitud. Den dia aki, nos a bishita e estatua di diferente tatanan di nos pais y cada bes cu bo para na un estatua aki, bo mira un lider, bo mira un estadista, pero bo mira tambe un persona cu tabata na cabes di un famia. Y awor bo pensa tambe ariba e hecho cu nan a entrega parti importante di nan bida na sirbi e pais, sirbi e bon comun di nos comunidad y den añanan ey por ta no tabata mas presente den nan famianan y ora cu di repente situacion di salud ranca nan for di nos, pa e famia ta keda un bashi y e bashi ey mi ta importante pa comparti cu bo, pasobra nos a pasa aden tambe como famia na mas cu un ocasion. E momento cu un pueblo bin hunto asina, den aprecio, den admiracion, den recuerdonan bunita, e ta yuda yena nos curason tambe pa cu e bashi aki. Mi kier gradici boso p'esey y señor Nigel Magic pa captura Henny pa keda cu nos tambe den forma cu ta ta. Hopi hopi danki, señor Magic, hopi hopi danki.